seulama 1000 thon Teungku meutuah. 1000 thon akhirat, kon 1000 thon donya. Bak watée nyan mata uroe di ateueh ulée seu-uem tumbôh u tapak. Teumpat nyang geutanyoe gilhée seu-uem tumbôh ju u utak. Na manusia nyang jiteubiet reuôh nom ét teuôt. Na nyang nom ét keuieng, ét pusat, ét dada, ét takue. Bahkan pula ada yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Haru-hara manusia watée nyan luar biasa. Jangankan taneuk peugah haru-hara di padang mahsyar nyang beugitu hék mak meutuwah, nyang beugitu seu-uem, lakée meuáh, ta-antri tabunggah mantong teungoh jeuem pép-pép teuh. Bak watée nyan tiba-tiba su beureutoh dari langét, teuplah pintoe langét, neutreun malaikat langét peurtama. Ho neujak? Neupageue manusia nyang beurada di padang mahsyar. Treun malaikat langét keudua, neupageue lapéh keudua. Treun malaikat langét keulhée, neupageue lapéh keulhée, hingga malaikat langét keutujoh neupageue manusia di padang mahsyar tujoh lapéh Teungku meutuwah. Haru-hara watée nyan luar biasa, mak. Kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tak meurumpok Nabi Allah Adam talakée bantuan syafaat." Jak bak Nabi Allah Adam. Watée meurumpok ngon Nabi Adam, tamohon bak Nabi Adam. Kiranya Nabi Adam neumohon keupada Allah bah neupeudong hisab. Nabi Adam neubeuet jaroe, neupeuleueh droe, neupeugah hana teujeuet. Kheun Nabi Allah Adam aci jak bak Nabi Allah Nuh, tabeudôh bandum tajak bak Nabi Nuh. Watée trok bak Nabi Nuh pun neubeuet jaroe, neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Nuh jak bak Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim neupeuleueh droe neuyue jak bak Nabi Musa. Nabi Musa pun neupeugah, "Lôn han lôn teujeuet lakée bak Allah." Peugah Nabi Musa, "Jaklah bak Nabi Allah Isa." Watée trok bak Nabi Allah Isa mak meutuwah, Nabi Allah Isa pun neupeugah, "Lôn han lôn teujeuet." Beudôh beurangkat jak meurumpok Muhammad Rasul Allah. Beudôh tanyoe jak seutôt Nabi Muhammad Rasulullah. Watée meurumpok ngon Rasulullah Teungku meutuwah, tamohon bak Rasulullah, kiranya Rasulullah neulakée keupada Allah agar neupeudong hisab. Bak watée nyan langsong neusujut Rasulullah, neupeugah lé Allah, "Muhammad, beuet ulée gata, uroe nyoe kon watée sujut, lakée peue nyang gata lakée akan lôn bi." Neulakée lé Rasulullah watée nyan mak keupada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab supaya neupinah manusia nyang beurada dalam haru-hara mahsyar, dalam haru-hara mauqif. Deungon peumintaan Rasulullah, bak watée nyan Allah langsong neupeudong hisab. Nyoe keunyoe Teungku meutuwah nyang geuboh nan deungon syafaatil udhma, syafaat nyang cukup luar biasa rayeuk. Bak watée nabi rasul laén neubeuet jaroe neupeuleueh droe, satu-satunya rasul yang mampu memberi syafaat itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeugét maulid, tarayakan uroe keulahiran beliau. Nyoe adalah buet takzim, buet mulia. Sagai-sagai bék peugah maulid nyoe bid'ah. Nan deungoe mak? Nan deungoe? Sidroe ulama Allah saboh malam neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Kareuna meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, nyan beutôi lôn nyang dikalon. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi," kareuna syaitan han jeuet ipeurupa hi droe jih lagée hi lôn neupeugah. Meunyoe droeneuh mak nyang na di Pulo Aceh, droeneuh ayah, droeneuh gurée nyang na di Pulo Aceh nyoe, peureunah neuéh malam, peureunah neumeulumpoe, hadir manusia mengaku dirinya Muhammad, hadir manusia neupeugah droeneuh Rasulullah, beuyakin neuh Teungku meutuwah, nyan nyoe Rasulullah, kon ureuëng laén. Teuma lôn tanyong bak mak dan ayah nyang na di gampông nyoe, padub goe sapo na meulumpoe kalon Rasulullah? Ma tenda u likot nyan, nyang lam seupôt jih kiban. Na neumeulumpoe? Na. Pane na meunoe pih jareueng. Meunyoe peureunah neumeulumpoe neukalon Rasulullah, nyan beuyakin Rasulullah mak meutuwah. Teuma meunyoe tameulumpoe ureuëng laén Teungku, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Boleh jadi syaitan nyang ipeugét hi jih lagée hi ureuëng nyan. Cuntoh, malam nyoe lé lôn dakwah tabeudôh tawoe bandum taéh. Trok u rumoh poh 1, poh 2, poh 3 ngon gét teungeut mak. Tiba-tiba teungoh teungeut lam jeuem poh 2 neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe, deuh lôn. Ah, nyang keu lôn, soe cit? Syaitan nyang ipeugét hi jih lagée hi lôn. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Maka ulama bunoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho deuh, na lôn ya Rasulullah. Tatulông peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn nyang seunang geumbira dipeurayeuk uroe lahé lôn. Peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat. Kon cuma droe jih, tapi aneuëk dan keuluwarga jih bandum lôn bi syafaat," neupeugah oleh Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, nyang antusias luar biasa tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah nibak thon nyoe, moga-moga keulak uroe kiamat geutanyoe bandum akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin. Han meumada amin nyoe beu-o teumayang. Itu keulebihan maulid. Ka. Nyan keulebihan maulid, mak, rayeuk pahala peugét mulod. Bék peugah-peugah mulod nyoe bid'ah, bit teukeudi hana neupeugét neuseungab mantong. Bit teukeudi hana neukhanduri neuseungab mantong. Watée na ide Pak Keuchik, ide Teungku Imum peugét khanduri mulod, ka hana neukhanduri di droe, seungab mantong. Bék peugah-peugah maulid bid'ah, karena maulid buet takzim, buet mulia, ngon seubab tarayakan maulid kiranya uroe kiamat tanyoe akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Berbicara tentang maulid, maulid adalah waktu lahir. Pajan lahé Rasulullah, Teungku? Lahé Rasulullah, mak, nyang masyhur di kalangan para ahli ilmu adalah bak 12 Rabiul Awal. Pakon Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal? Pakon han bak teungoh 15, atawa bak 20, atawa bak 30, atawa bak phon bak 1 Rabiul Awal? Pakon meusti bak 12? Ada apa di balik 12? Hikmah di balik Allah neupeulahé Nabi 12 Rabiul Awal, rayeuk that hikmah, mak meutuwah. Na gurée nyang menjelaskan hikmah, salah satunya Allah piléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal karena Allah neuutuskan Nabi Muhammad untuk mendakwahkan 12 boh macam pokok hukum agama. Rasulullah hadir lam donya nyoe untuk neusampaikan 12 macam masalah agama. Nyan salah saboh hikmah. Teuh 12 macam masalah agama, limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman, tamah saboh teuk ihsan. Limong boh rukun Islam, Teungku, mengucap dua kalimah syahadat. Lam syahadat nyan na syahadat tauhid, na syahadat rasul. Maka nyoe nyang neudakwah oleh Rasulullah. Nyang keudua, seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyoe nyang disampaikan oleh Rasulullah kepada umatnya. Kemudian boh zakeuet, kemudian puasa Ramadan, kemudian haji ke Baitullah bagi yang mampu. Limong boh rukun Islam, nyoe nyang Rasulullah dakwahkan kepada para sahabatnya. Kemudian nam boh rukun iman, tentang iman kepada Allah, iman kepada hari kiamat, iman kepada kitab Allah, iman kepada para rasul, iman terhadap para malaikat, dan pula qada dan qadar datangnya daripada Allah. Nam tambah limong, jumlah jih padum? 11, tamah saboh teuk ihsan. Peue teuma makna ihsan? Makna ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau sembah akan Allah seakan-akan engkau melihatnya. Jika engkau tidak melihatnya, yakinkanlah Allah melihat engkau. Tanyoe lam udeb nyoe, Teungku, meunyoe mampu, silahkan pada makam musyahadah. Teuh makam musyahadah, makam seakan-akan deuh takalon Tuhan. Han trok, Teungku, kareuna nyan makam para waliullah, makam para rasul. Treun saboh tingkat teuk, itulah beuyakin lam udeb nyoe Allah sabe neukalon geutanyoe nyang geuboh nan makam muraqabah. Maka dalam tarekat Naqsyabandi, ketika Ramadan ureuëng isulok itamong tarekat Naqsyabandi, na pelajaran-pelajaran di dalam tarekat nyan nyang salah saboh jih adalah pelajaran muraqabah. Peue teuma makna? Memperhatikan oleh Allah akan geutanyoe manusia. Beuyakin teuh, ho nyang tajak, pat nyang taduek, peue nyang tapeubuet, teutap Allah sabe-sabe deuh neukalon geutanyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah. Nyoe malam nyoe na nyang duek bak masjid, na nyang icong balée, na yup tenda, na nyang duek bak teurpai, na nyang watée duek hana geubi sapeue, na nyang duek ateueh kursi keunong beuet ilom. Nyoe banmandum tanyoe lam pantauan Allah. Allah deuh neukalon geutanyoe mak deuh. Sineuk sidom itam lam seupôt klam malam dimiyueb batée itam jeulaih bak Allah deungon sifat basarnya. Pandangan Allah hana teuhalang oleh seupôt. Pandangan Allah hana teuhalang oleh bintéh. Pandangan Allah hana teuhalang oleh jiôh. Jeulaih pandangan Allah deungon sifat basarnya. Maka coba tanyoe lam udeb nyoe teungku meutuwah, adak ék jeuet beulagée tameuudeb lam saboh ruang nyang na dipasang CCTV. Bék ilée na muphom CCTV? Ilhat bak sagoe kama CCTV, ituléh bak bintéh kama, "Dilarang kentut." Ateueh jeuet turun teuk lam kama nyan? Ah, ateueh jeuet. Pakon na CCTV? Dilarang meurokok, tateuh jeuet piep meurokok? Ha, ateueh jeuet. Adak teukeudi tapiep, taut asap. Ya, na soe kalon na CCTV. Pakon lam donya nyoe nyang Allah meulebihi daripada CCTV, tanyoe hana yo teuka Allah. Maka udeb lam donya nyoe teungku meutuwah bék maksiet. Itanyong lé ureuëng, "Teungku jeuet tamaksiet?" Han. "Ai teungku hawa ku meuzina soe tuoh puléh asa aurat?" Jeuet han. Meusigoe teungku han. Dudoe hai pike lé itanyong lom, "Hai teungku jeuet hai?" Meunyoe ka ipaksa tanyong ék jeuet meuzina, jaweueb ju jeuet. Syarat lhée macam. Meunyoe na lhée macam syarat teungku jeuet maksiet, jeuet meuzina, lôn pi kutem. Toh syarat lhée macam, deungoe babeh. Syarat peurtama jeuet maksiet keu Tuhan bak saboh teumpat nyang teumpat nyan kon Allah peujeuet, na i Pulo Aceh. Na, nyang teumpat i Pulo Aceh kon Allah peujeuet. Na, kadang u barat Sarapong keudeh hana. Bandum Allah cipta. Syarat nyang keudua jeuet maksiet keu Tuhan jeuet bak saboh teumpat nyang teumpat nyan hana deuh neukalon lé Allah. Na hinoe. Lalang guha kareueng jih kadang. Deuh neukalon lé Allah. Syarat nyang keulhée, jeuet maksiet keu Tuhan, jeuet deungon syarat bék pajoh raseuki Allah bri. Hana, ho nyang tajak, pat nyang taduek, raseuki teutab tamita, pane raseuki ata Allah jok mak meutuwah. Kareuna hana lhée boh syarat nyan, maka jangan sekali-kali kita bermaksiat kepada Allah. Bék keubah-keubah seumayang teungku meutuwah, bék keubah-keubah seumayang mak meutuwah, bék mupat, bék maksiet, bék peubuet buet-buet nyang Allah larang. Pakon? Kareuna Allah jeulaih neukalon geutanyoe. Jeulaih neukalon tanyoe lé Allah mak meutuwah. Sidroe gurée mak, neuhôi murit 10 droe, aneuëk jak keunoe neuk siat, jak murit baréh dikeue. Geucok cicém lé gurée 10 boh, geujok sapo-sapo. Geujok sapo-sapo bak jaroe. Lheueh geujok cicém, geujok sikin. Geukheun lé gurée nyan, "Aneuëk, nyoe gata ban 10 na sikin na cicém bak jaroe. Aci tabeudôh tabeurangkat keudeh bak saboh teumpat nyang dimana beutasi cicém nyan bak teumpat nyang hana soe kalon. Meunyoe na teumpat nyang tasi cicém nyan hana soe kalon, lôn bi hadiah keu ureuëng gata cukôp raya." Beudôh murit beurangkat. Na murit nyang lôb lam tanoh, isi ju inan ipike hana ureuëng. Na murit nyang ék u cong kayée ikalon hana soe tangah watée, isi ju inan hana ureuëng. Na murit nyang lôb lam pung ikalon seupôt that, isi ju inan hana ureuëng. Na murit nyang nom lam ié, ikalon hana ureuëng, isi ju inan. Ban 9 droe murit ka lheueh isi cicém ban 9 boh. Sidroe murit teuk teungku meutuwah mak meutuwah, cicém mantong udeb bak jaroe meuwét-wét, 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 meuwét-wét. Dudoe ikheun lé ngon nyang 9 nyang ka lheueh si cicém nyan, "Ai, peue ka sangat lom? Kasi ju bagah, na bagah tawoe na teucok hadiah bak gurée." "Hana kutupat si lom." "Hai, pat bie raya uteuen kalôb ju hana soe eu, kamoe hana meu-eu, kalôb ju keunan." "Hana kutupat si lom." "Hai, kasi aju. Nyan bék enteuk ka eu kamoe cok hadiah rhoi mata keuh." "Hana kutupat si lom." "Eu, hai bangai. Hana kasi keutan keuh." Beudôh woe lah keudeh u dayah. Trok ukeue gurée. Geutanyong lé gurée nyan, "Murit, hai aneuëk meutuwah, ka lheueh tasi cicém neuk?" "Ka, gurée." "9 droe ka, sidroe teuk hana si." Geutanyong bak murit nyang ka lheueh si, "Idroe keuh pat kasi?" "Ilôn lam ié, kalon hana ureuëng kusi aju." "Idroe keuh pat kasi?" "Ilôn lam tanoh kulôb bunoe, kalon na ruhueng kulôb aju kusi inan hana ureuëng laén." "Ikah pat kasi?" "Ilôn lam pung." Ho ka trok tanyoe. Teungoh geutanyong lé gurée bak murit pat isi. Ban sikureueng na peugah teumpat droe maséng-maséng. Bak sagoe na sidroe murit, ticém mantong udeb bak jaroe dih mantong ipo-po. Geutanyong lé gurée nyan, "Aneuëk, gata mantong udeb goe ticém hana tasie lagoe?" "Hana lôn tupat sie, Teungku. Bunoe Teungku peugah neuyue sie bak saboh teumpat nyang hana soe kalon. Ho nyang lôn jak pat nyang lôn dong Allah, sabe neukalon ateueh lôn." Geukheun lé gurée nyan, "Meutuwah gata neuk, gata kheueh nyang meurumpok hadiah bak lôn cukôp raya." Nyang sikureueng jih meusangak teuh. Pakon? Lam donya nyoe hana teumpat nyang hana deuh neukalon lé Allah. Taék u laôt, hana taseumayang i laôt deuh neu-eu lé Allah, hana kaseumayang. Tanom lam laôt, hana taseumayang bak tamita eungkôt, deuh neukalon lé Allah, hana kaseumayang. Ho nyang tajak, pat nyang taduek, Allah seulalu neupeurhatikan geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun deungon makam muraqabah, itulah makna daripada ihsan, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Meunyoe han trok tingkat gata deuh kalon Allah, beuyakin ho nyang gata jak, pat nyang gata duek, peue nyang gata peubuet, Allah sabe-sabe neukalon gata. Nyoe keuh nyoe mak meutuwah makna ihsan. Maka Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal karena hikmahnya Allah neuutuskan Nabi untuk mendakwahkan 12 macam pokok hukum agama. Limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman, tamah saboh teuk ihsan. Ka. Keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal mak meutuwah, neupeugah lé sidroe ulama nyang nama beliau Abu Nasrun rahimahullah. Putra neupeugah lé beliau, keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, dhahara lahu sab'u mu'jizatin. Neupeuleumah lé Allah Taala tujoh boh mukjizat cukup hayeue-hayeue, cukup luar biasa, hantom teujadi mukjizat nyoe bak watée lahé nabi, rasul-rasul nyang laén, peulom lahé manusia biasa cit tan teungku meutuwah. Keutika lahé Nabi geutanyoe mak, tujoh boh mukjizat luar biasa teujadi. Nyang peurtama lôn peugah, keutika lahé Rasulullah, Ka'bah nyang meunjadi kiblat seumayang geutanyoe uroe nyoe, ban peuet boh sagoe Ka'bah nyan dimeusuara bak watée nyan. Abdul Muthalib, kakek Rasulullah, teungoh di dalam Ka'bah, ubé na patong nyang na lam Ka'bah anco binasa. Neusujud Abdul Muthalib di dalam Ka'bah, bintéh dinding-dinding Ka'bah pun ikut bersuara mak meutuwah keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal. Berbicara tentang Ka'bah, Ka'bah adalah kiblat seumayang geutanyoe uroe nyoe. Salah saboh syarat untuk sahnya seumayang, wajéb hadap arah kiblat. Ngon peue tahadap? Wajéb hadap ngon dada. Apabila berpaling dada daripada arah kiblat, maka sembahyang geutanyoe bateue. Teungoh taseumayang mak, Allahu Akbar. Ijak ngon imat bak bahô wie uneuen iputa. Seb Jumat seumayang, barokon keu u timu, u timu iputa keu teuh. Nyan bateue seumayang. Pakon? Berpaling dada daripada arah kiblat. Maka wajéb hadap kiblat ngon dada teungku. Teuh kiblat nyang tahadap, itulah Ka'bah. Ka'bah nyan kiblat geutanyoe uroe nyoe. Islam punya dua kiblat teungku meutuwah. Islam punya dua kiblat mak. Dilée Rasulullah, watée phon neupeurintah lé Allah seumbahyang, nyang beliau hadap adalah kon Ka'bah, peucit Baitul Muqaddis nyang na di Palestina. Keutika Rasulullah di Meukah neuhadap Baitul Muqaddis, lalu Rasulullah hijrah dari Meukah meunuju kota Madinah. Trok u Madinah, Rasulullah pula neuseumayang nyang neuhadap Baitul Muqaddis. Padum buleuen Rasulullah hadap Baitul Muqaddis di Palestina? Seulama 17 buleuen beliau berada di Madinah, nyang beliau hadap adalah Baitul Muqaddis. Teungoh-teungoh Rasulullah lam seumayang mak, treun ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Paleng lé gata Muhammad, wajah gata meuhadap Masjidil Haram. Barolah neuputa Rasulullah dari keu Baitul Muqaddis, neuputa u arah Ka'bah. Maka teumpat Rasulullah seumayang watée nyan, nyang teujadi peuputaran arah kiblat, masjid nyan uroe nyoe beurada di Madinah disebut Masjid Kiblataini, masjid dua boh kiblat mak meutuah. Karena lam masjid nyan Rasulullah seumayang, phon kiblat Baitul Muqaddis, nyang keudua kiblat adalah Ka'bah mak meutuah. Maka Nabi geutanyoe na geular geuh, peue teuma geular, "Ya Imamal Kiblataini, wahai imum dua boh kiblat." Karena kiblat Rasulullah pertama Baitul Muqaddis, kiblat yang kedua itulah Ka'bah. Pakon Teungku sampai terjadi perputaran arah kiblat? Karena Nabi geutanyoe mak galak geuh that keu Ka'bah nyan. Dit na tingkat Rasulullah galak keu Ka'bah. Watée beliau di Meukah, neuseumayang neuhadap Baitul Muqaddis, selalu beliau jadikan Ka'bah berada di hadapannya. Meunyoe teukeudi keudeh Baitul Muqaddis, nyoe hinoe neudong Nabi, Ka'bah berada ikeue sabe-sabe. Tapi ketika Rasulullah hijrah u Madinah, Ka'bah ka tinggai di likot. Maka lam jangka 17 buleuen Rasulullah di Madinah, sabe-sabe beliau meudoa kepada Allah, kiranya Allah neuputa arah kiblat, maka treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Nyan Ka'bah nyan berada di dalam Masjidil Haram nyang beun peuet boh sagoe dimusu bak watée lahé Rasulullah. Peuet boh sagoe Ka'bah mak neukalon ateueh panggong nyang lôn dong nyoe. Kalon keunoe lôn peugah, ibarat panggong nyoe peuet boh sagoe, Ka'bah juga lagée nyan. Sagoe peurtama Ka'bah geuboh nan Rukun Hajar Aswad. Pakon sagoe peurtama nyoe geuboh nan Rukun Hajar Aswad? Karena bak sagoe nyan na sineuk batée itam, di mana batée nyan Allah peutreun dari syeuruga. Batée Hajar Aswad Teungku, nyan Allah peutreun dari syeuruga. Limong macam mak neupeutreun lé Allah dari syeuruga. Nyang peurtama Allah peutreun dari syeuruga tungkat Nabi Allah Musa. Kon na tadeungoe Teungku, Nabi Musa na mukjizat, tungkat neujok lé Allah, watée neutiek tungkat jeuet keu uleue, diuet uleue-uleue peusihir Fir'aun. Nyan tungkat Nabi Musa nyan datangnya dari syeuruga. Nabi Musa watée neukoh laôt, saat dilét lé teuntra bala Fir'aun laknatillah, neucok tungkat neupéh laôt, teuplah laôt jeuet jalan, tungkat Nabi Musa nyan barang syeuruga. Adak meuna mantong uroe nyoe mangat tapéh laôt takoh keudeh Banda Aceh. Nyan tungkat nyan dari syeuruga. Nyang keudua neupeutreun dari syeuruga lé Allah, euncin Nabi Allah Sulaiman. Nyang keulhée tanoh keumeunyan. Nan turi keumeunyan. Nyang tateut-teut teuh na ureuëng meuninggai nyan. Nyan kon ata Banda Aceh, ata dari syeuruga. Nyang keupeuet Allah peutreun dari syeuruga ôn tin neutôb tuboh Nabi Adam karena tanpa pakaian treun dari syeuruga. Nyang keulimong, Allah peutreun dari syeuruga, itulah batée Hajar Aswad, maka nyan batée syeuruga. Uroe kiamat Hajar Aswad nyan neubangkét lé Allah. Na babah, na mata, na punyueng. Pakon? Karena Hajar Aswad nyan malaikat Teungku. Lôn peugah kisah beuh. Dilée lam syeuruga Nabi Adam dan Hawa neularang lé Allah Taala pajoh khuldi. Maka neukirém sidroe malaikat neuyue jaga Adam dan Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah trok Iblih igoda Hawa, beudôh Hawa rayu Adam, roh lah pajoh boh khuldi. Maka lé Allah neukalon ateueh malaikat bunoe deungon pandangan nyang hibah, mubalek malaikat nyan jeuet keu aneuëk batée, itulah Hajar Aswad nyang beutipék bak sagoe Ka'bah uroe nyoe. Maka droeneuh mak, droeneuh ayah nyang ka lheueh peureunah jak haji umrah, pasti ka lheueh neucom Hajar Aswad nyan. Com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, com Hajar Aswad seuakan-akan lagée tacom malaikat Allah. Na hawa neucom Hajar Aswad? Hawa. Cara com Hajar Aswad na lhée macam. Nyang peurtama, meunyoe mungken tajak bak sagoe Ka'bah, jak com langsong. Han mungken Teungku kareuna ramé ureuëng, culok jaroe, mat, gusuk, lalu com jaroe. Han mungken Teungku meupatah jaroe teumeuseupet, na tungkat, na kayée, culok. Peue kheun inoe gégé. Rudhok. Barangkapeue jeuet, gégé nyan. Com kayée. Han mungken Teungku meuculok gob, maka dong jiôh lambai. Lalu keucup tangan. Nyoe sama cit lagée tacom langsong Hajar Aswad. Nyang han geubi com Hajar Aswad isyarah ngon babah. Kiban Teungku isyarah ngon babah, tapeugét babah lagée aneuëk dara peugét babah watée selfie uroe nyoe kana. Lagée eungkot ineuk coh mata kawé. Nyan han geubi, hana adab. Maka meunyoe mungken jak langsong com, han mungken gusuk ngon jaroe com jaroe, han mungken lambai. Nyan cara lhée macam untuk com Hajar Aswad. Com Hajar Aswad amphon desya. Com Hajar Aswad com malaikat, com Hajar Aswad meurumpok pahala. Na hawa nak com, beudôh beurangkat u Meukah. Hana péng Teungku masalah jih. Ék bot tajak u Meukah, ék trok, trok kadang. Tapi treb lagée uroe awai. Trok 3 buleuen barô trok u Meukah. Ngon peue cit tajak nyang bagaih trok ngon peusawat, pat taék, ideh Banda Aceh di Blang Bintang, 7 jeuem treun u Jeddah, dari Jeddah u kota Meukah 1 jeuem, tamong lam Masjidil Haram, jak com Hajar Aswad. Meunyoe na péng jeuet Teungku, masalah jih hana péng. Sigohlom kamoe jak keudeh Teungku, hinoe gampông Seurapong nyoe, hinoe Pulo Aceh nyoe, hana sesuatu nyang tacom nyang beusaban lagée com Hajar Aswad. Meunyoe saban itam dum. Dong thon nyan itam bèk na com nyan. Na saboh com hinoe Seurapong, na saboh com hinoe Pulo Aceh, bila neucom meurumpok pahala, sama cit lagée na com Hajar Aswad. Putra, lakée meu'ah, itulah mencium suami yang halal. Com lakoe. Ha, empat Hajar Aswad dum mah. Empat no, empat pih na. Ya, pulom hi lagée hi Hajar Aswad. Hai hék geujak u laôt kiban han. Nyang lakoe droe kon lakoe gob. Teungoh neumagun, su Honda, su bot ban neuseulak gorden, ka iwoe Hajar Aswad lôn preh. Com Hajar Aswad bunoe, boleh cukéh ngon kayée. Com lakoe hanjeuet cukéh ngon kayée. Miseue na kayôh nyan, kayôh bot kan? Geudong ayah lam jalô neucukéh bak muka, neucom teuk kayôh nyan. Nyang geucok kayôh nyan geupoh meuninggai nyan. Com suami meurumpok pahala, sama cit lagée tacom Hajar Aswad. Maka sudut pertama Ka'bah disebut rukun Hajar Aswad, watée lahé Rasulullah di meusuara mak meutuah. Sudut keudua geuboh nan rukun Iraki arah u nanggroe Irak. Sudut nyang keulhée geuboh nan rukun Syami arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani arah u nanggroe Yaman bak teumpat Habib Umar uroe nyoe. Ban peuet boh sagoe, ban peuet boh sudut nyan di meusuara bak watée lahé Rasulullah mak meutuah. Nyoe meurupakan mukjizat luar biasa. Lôn peugah biet teuk. Ka'bah nyoe Teungku beurada di kota Meukah. Kota Meukah kota gunong meuaneuk batée. Gunong meuaneuk batée. Bak tanyoe hinoe na gunong na aneuk batée, tapi tanyoe na bak kayée. Di Meukah nyan hana bak kayée. Andaikan di kota Meukah nyan hana Ka'bah, tapeupah ureuëng tayue jak han item jak. Tapi uroe nyoe ureuëng meulomba-lomba lam donya nyoe peusapat péng mita raseuki, hanya tujuannya beurangkat kota Meukah. Pakon? Karena di Meukah nyan na makhluk Allah nyang beuntuk jih warna itam, itulah Ka'bah. Kota Meukah mak uroe nyoe kota paleng maju. Dilée Meukah nyan hana manusia. Peue cit aneuk batée gunong Tuhan tanpa makhluk. Hana bangunan, hana manusia meusidroe, meusibak bak kayée tan. Nabi Allah Ibrahim tinggai di nanggroe Syam bersama peurumoh beliau Siti Sarah. Siti Sarah mak, peurumoh Nabi Allah Ibrahim, kôb sayang keu Nabi Allah Ibrahim. Dit na sayang Siti Sarah keu Nabi Allah Ibrahim. Hingga Siti Sarah na sidroe lamiet. Nama lamiet nyan Siti Hajar. Lamiet harta teuh. Andaikan taneuk peubloe jeuet peubloe, taneuk peusewa jeuet peusewa, taneuk peugala jeuet peugala, meunyoe kamoe agam na lamiet inong jeuet meuéh han geupeunan zina. Adak meuuroe nyoe sang na mantong imeukat lamiet, aneuk muda item bloe lamiet keutimbang jak bloe meuéh meukawen. Nyoe, tabloe lamiet ata droe teuh, han ék tapakèk lé tapeubloe. Peurumoh han jeuet peubloe. Teuka han ék tabi péng lé lakèe pasah. Nyan lamiet. Maka lé Siti Sarah lamiet nyang beunama Hajar geujok keu Nabi Allah Ibrahim. "Wahai suami lôn, nyoe pat lamiet lôn hibah keu droeneuh, lamiet nyang beunama Siti Hajar." Geuteurimong lé Nabi Allah Ibrahim. Seuteulah geuteurimong, geupeumeurdeka, lalu geumeunikah, lahirlah Nabi Allah Ismail. Keutika bak Siti Hajar lahé Ismail mak, Siti Sarah cemburu. Masak ngon lôn seulaku peurumoh hana aneuk, ngon lamiet nyang lôn jok ka na aneuk. Cuma Siti Sarah jameun watée cemburu beda ngon Sarah uroe nyoe. Siti Sarah jameun watée cemburu peugah bak Allah. I Sarah uroe nyoe watée cemburu i meugui. Beudôh Siti Sarah peugah bak Allah, "Ya Allah, neupinah Hajar dan Ismail bak rumoh lôn." Geutueng doa Sarah lé Allah. Geuwahyu bak Nabi Allah Ibrahim, "Ibrahim, pinah Ismail dan Hajar bak rumoh gata." "Gét, ya Allah." Trok keundaraan burak, Ibrahim, Ismail, Hajar beurangkat dari nanggroe Syam, ho geujak, geupo u kota Meukah. 1500 kilometer jiôh Syam ngon Meukah. Watée trok u Meukah, gunong Tuhan meuaneuk batée tanpa manusia, tanpa bangunan, hana bak kayée mak. Neupeutreun Ibrahim akan Ismail dan Hajar di samping Ka'bah uroe nyoe, paih bak teuntang mon Zamzam. Neukeubah ie saboh pluek, neukeubah kurma saboh kantong, beudôh Ibrahim woe u Syam bak teumpat Siti Sarah. Geuseutôt lé Siti Hajar i likot. Geutanyong, "Ibrahim, pakon jak keubah kamoe keunoe hinoe hana ureuëng? Aneuëk kamoe barô keucék, barô kamoe meulahé, barô lheueh tamadeueng mak. Pakon jak keubah kamoe hinoe, hinoe hana bangunan?" Nabi Allah Ibrahim tidak peduli. Neujak, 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 neuwoe. Geutanyong lé Siti Hajar, "Ibrahim, a Allah amaraka bihadza? Peu kheueh Allah geupeurintah droeneuh jak keubah kamoe keunoe?" Neupeurhatikan kalimat mak. "Peu kheueh Allah geupeurintah droeneuh Ibrahim keubah kamoe keunoe?" "Na'am, beutôi. Lôn keubah gata keunoe Hajar beusama aneuëk gata Ismail kareuna peurintah Allah." Nyan kalon ureuëng inong saleh mak. Watée geudeungoe nyan peurintah Allah, hana geudeusak lé lakoe geuh, malah geujak geugisa bak teumpat Ismail, beudôh Nabi Allah Ibrahim geujak woe bak Siti Sarah u Syam, jiôh 1500 kilometer, tinggailah Ismail dan Hajar lam lungkiek glé kota Meukah, tanpa manusia, tanpa bangunan, hana bak kayée meutibah. Kira-kira na weueh? Teukeudi lôn peugah cuntoh. Lôn peugah cuntoh. Pulo Aceh nyoe hana manusia meusidroe. Teukeudi. Geukeubah droeneuh hinoe ngon aneuëk nyang barô neupeulahé 3 buleuen. Geubeudôh lakoe geuwoe Banda Aceh. Sidroe khong tinggai hinoe ngon aneuëk. Kira-kira ék weueh neuh? Nyang Banda Aceh nyan hana jiôh padum kilo sagai. Ék weueh? Weueh. Kiban kheueh Siti Hajar deungon Ismail neukeubah lé Ibrahim lam lungkiek glé kota Meukah, tanpa bangunan, tanpa bak kayée, hana manusia meusighan. Neuwoe keuntoe, ho 1500 kilometer u Syam bak Siti Sarah. Sigohlom jiôh Nabi Allah Ibrahim woe teungku. Neubeudôh Nabi Allah Ibrahim neubeuet jaroe neubaca doa. Peue teuma doa Nabi Allah Ibrahim? Al-Qur'an, surat Ibrahim ayat 37. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, lôn jak keubah aneuëk keuturonan lôn keunoe, ya Allah. Pat lôn keubah? Biwadin. Makna wadin, saboh teumpat nyang di sampéng jih dikeulileng lé gunong. Meunyoe bahasa kamoe Bireuen kheun calok. Binéh jih gunong, lam lhok teungoh nyan geukeubah. Inoe peue kheun? Calok. Ghairi dzi zar'in, nyang hana bak kayée meusibak. Inda baitikal muharram, di sampéng Ka'bah droeneuh nyang mulia. Seuteulah geubaca doa nyan, beudôh Ibrahim woe u Syam bak Siti Sarah, tinggallah Ismail kecil bersama ibundanya Siti Hajar. Lambat laun ie abéh, kurma pun abéh. Ismail grah, Siti Hajar grah, hana pat cok ie mak. Beudôh Siti Hajar, neuék ateueh Bukét Safa, neujak kalon pat na ureuëng jeuet talakée ie, meusikhan manusia tan deuek. Neukalon na gunong blah deh saboh, nyang geuboh nan Gunong Marwa. Neuplueng bak gunong nyan, nak kalon na ie, teunyata hana ie, neugisa ula ili tujoh goe. Maka geusyariat lé Allah lam haji umrah rukunnya sa'i antara Safa dan Marwa tujoh goe. Beudôh Siti Hajar gisa balek bak teumpat Nabi Allah Ismail bunoe, rupanya awai trok malaikat Jibril neupéh sayeuep bak aki Nabi Allah Ismail, diteubietlah ie, Trok Siti Hajar ié teungoh teubiet, neukheun lé Siti Hajar, "Zami, zami, zami, zam, zam, zam. Berpancarlah, berpancarlah." Itulah disebut dengan ié Zamzam nyang jiteubiet bak gaki Nabi Allah Ismail, paih toe deungon Ka'bah, Teungku meutuah. Neujieb ié nyan lé Siti Hajar bersama Ismail. Hana treb keumudian, troklah saboh keulompok manusia. Nama keulompok teuseubut suku Jarhum. Ineuk jak u Syam, trok keunan ié abéh. Ikalon Siti Hajar ngon Ismail lagée na ié, itreun ilakée ié, ituka ngon ié susu. Lheueh geujok ié nyan, ijok ié susu geujieb. Keumudian suku Jarhum nyan hana jadeh ibeurangkat u Syam. Tinggai aju hinan, Ismail meutamah rayeuk beulajar sastra Arab bak ureuëng Jarhum. Ismail tumboh dewasa, meunikahlah deungon salah seorang putri aneuëk ureuëng Jarhum teuseubut. Maka nyoe kheueh awal mula keuhidupan di kota Meukah, hingga Meukah maju lagée uroe nyoe, dan di Meukah nyan adalah teumpat lahé-Nya Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée lahé Rasulullah, Ka'bah nyang beurada lam lungkiek glé kota Meukah nyan beusuara ban peuet boh sudut, Teungku meutuah, mak meutuah. Nyoe keunyoe adalah meurupakan mukjizat nyang cukup luar biasa. Itu nyang peurtama. Nam boh teuk. Ék neuduek mantong. Tadeungoe tagoe peugah muai. Nyang keudua, keutika lahé Rasulullah, mak meutuah, beuliau neupeulahé oleh Allah makhtunan, ka lheueh khitan. Rasulullah ka lheueh sunat watée lahé. Lakée meuáh, Teungku, seuhingga keumaluan Rasulullah hana soe kalon. Jangankan dikalon lé meuntri, bidan, ureuëng laén, peurumoh-peurumoh Rasulullah hantom peureunah neukalon ata Rasulullah. Sehingga Aisyah mengaku, "Kamoe hana saling kalon keumalon. Lôn hantom lôn kalon ata Rasulullah, Rasulullah pula hantom peureunah neukalon ata lôn." Mulia beliau, neupeulahé lé Allah ka lheueh khitan. Sehingga na hikmah, peue teuma hikmah Rasulullah lahé ka lheueh khitan, sama dengan beliau ka suci, Teungku meutuah, mak meutuah. Meunyoe tanyoe agam uroe nyoe lahé gohlom khitan, gohlom sunat, tanyoe agam hana suci. Maka aneuëk miet bubena mak, ya agam-agam nyang gohlom sunat, nyoe aneuëk nyoe meunajih. Teukeudi teungoh neuseumayang ayah, teungoh neuseumayang mak, neuduek tahiyat awai, ié tuco neuh, ié aneuëk neuh, ié ateueh boh fa, iduek kadar tumakninah, seumayang geutanyoe bateue. Pakon? Meunanggong najih lam seumayang, kadar tumakninah bateue seumayang. Teuma tuco lôn, Teungku, asai ka lôn seumayang cit ka iduek ateueh boh fa lôn. Kiban kupeugöt? Theun jaroe meunoe. Kupeugöt manyang, Teungku, ilôb rot yup, neupeumiyueb. Ilingkeue rot ateueh, neubeuôt lom. Ilôb lom, neupeumiyueb lom. Man pakon meunan cuco droeneuh? Sang saban ngon yah jameun gadôh lôb-lôb pageue meulasah. Nyan tulak jeuet geutrap tulak. Patah boh idong meuneuku, lheueh seumayang peuteupat. Bék diduek ateueh boh fa. Pakon? Meunanggong najih kadar tumakninah bateue seumayang. Maka uroe nyoe ureuëng agam nyang lahé gohlom sunat wajéb sunat. Keupeue ureuëng agam nyoe wajéb sunat? Nak suci. Meunyoe tanyoe agam hana sunat, Teungku, han suci. Hikmah wajéb sunat bagi ureuëng agam nak suci. Teuma kamoe inong, Teungku, na wajéb sunat? Wajéb cit. Peue teuma hikmah? Beda hikmah. Ureuëng inong wajéb sunat untuk menyedikitkan hawa nafsunya. Pabila ureuëng inong hana sunat, geupeugah ureuëng inong nyoe akan geujak tieb uroe tieb malam lakée meuáh, jak mita agam nyan dum nafsu. Dum ka lheueh tapeusunat mantong ijak. Peue lom hana sunat? Neukalon di Banda Aceh, hamba bak jalan di malam-malam minggu kan. Meulhat aneuëk dara likot honda kan. Lagée meuruwa ék tring. Nyang payah seutôp tanyong ka lheueh sunat keuh? Ka, Teungku, payah peusunat sigoe teuk. Ureuëng inong wajéb sunat supaya na ubeuet libido seksualnya. Ureuëng agam wajéb sunat supaya nak suci, mak meutuwah. Maka ho adoe lôn nyang dara-dara, adoe meutuwah, tanyoe nyang inong nyoe adoe beuna sifeuet malée bacut. Bila bak tanyoe inong hana sifeuet malée, maka ibeudôh nafsu reuloh. Sifeuet malée nyoe gét. Neupeugah lé Saidina Ali, mak lakée meuáh, bak ureuëng inong nyoe lhée boh sifeuet lagak. Ureuëng inong nyoe lagak na sifeuet malée. Ureuëng inong nyoe lagak sombong. Ureuëng inong nyoe lagak kriet. Lhée boh sifeuet nyan lagak bak tanyoe inong. "Pakon kamoe kriet inong nyoe göt, Teungku?" "Seulamat hareuta lakoe teuh." Geuwoe ayah i laôt lheueh geupeubloe eungkôt, na laôt eungkôt bak tong bak toke 1 juta. "Mak, nyoe pat na péng 1 juta takeubah, eunteuk uroe Jumat tasaweue si abang di Ulèe Titi." "Oh gét, Ayah." Beudôh mak cok péng sak lamari, keudeh kunci mari-mari. Na neukunci thom. Uroe Jumat, woe ayah meuseujid geukheun lé pajoh boh. "Mak, ci tacok péng baroesa lôn keubah, nak tasaweue si abang." "Oh gét, Ayah." Neutamong lamari, neubuka pintoe mari, cok péng lagèe sot jok bak ayah. Watèe geujok meuikat ngon karet putôh, watèe neupulang mantong karet putôh nyan. Nyan dum göt neujaga. Seulamat hareuta lakoe keutika peurumoh kriet. Tapi keutika peurumoh nyoe buhak, abéh. Woe ayah i laôt geujok péng, "Nyoe pat péng 1 juta takeubah. Eunteuk uroe Minggu takirém keu si kakak i Banda Aceh ibayeue péng kos." Oh jeuet. Lheueh neucok péng, neutamong dalam. Beudôh ayah beurangkat lom. Na siat ka trok. COD. Na trok paket nyang keunoe? Trok, ho rot ijak? Trok bot. Bèk that neumeungon ngon awak paket nyan. Koh teungku neuh. Kalon keujadian di Idi nyan, kurir paket J&T koh teungku. Keutika peurumoh hana kriet, abéh hareuta suami. Ureueng inong malèe lagak, ureueng inong sombong lagak, ureueng inong kriet lagak. Sifeuet nyan ata ureueng inong hana gét iduek bak ureueng agam. Ureueng agam kriet hana gét, ureueng agam sombong hana gét, ureueng agam malèe hana gét. Meunyoe ureueng agam malèe mak meuninggai di rumoh, ayah, pu, breuh ka abéh, peue teuma nak bloe, han kutuju jak malèe ku. Ka maté teuh. Maka adoe lôn nyang dara-dara usahakan beuna sifeuet malèe. Tanyoe bandum beumana malèe bacut sapoe. Beumalèe pat bak buet nyang Allah larang. Bak buet nyang Allah peurintah hana payah malèe teuh. Tapi salah uroe nyoe mubalek. Bak nyang geupeurintah lé Allah malèe, bak nyang geularang lé Allah hana malèe. Allah geupeurintah uroe Jumat, seumayang Jumat, na ureueng agam nyang hana jak Jumat, tatanyong hana kajak Jumat, malèe ku. Jak Jumat malèe. Wajéb ureueng agam meutuwah nyang ka balek beurakal uroe Jumat jak seumayang Jumat u masjid. Wajéb. Hantom kujak teungku Jumat nyoe phon. Malèe ku, hana pakèk malèe na bak seumayang Jumat. Óh lheueh nyan na lom ureueng agam, uroe Jumat geujak ka seumayang, tapi tayue sôk bajèe putéh han geuteujeuet sôk. Uroe Jumat ureueng agam wajéb jak Jumat, geusunatkan beupakaian putéh dari ulèe sampoe gaki beuputéh. Peci putéh, bajèe putéh, jakrong putéh. Oh teungku le that pakèk, nyang sigoe pakèk na, na bajèe jubah. Bloe bajèe jubah saboh Banda Aceh 250. Sôk uroe Jumat ureueng agam. Na ureueng agam watèe tapeugah keuneuk sôk jubah putéh saboh. Han kuteujeuet teungku, koi peugah lôn hi awak Arab. Tho peugah hi awak Arab meuhi teumantong hi Rohingya. Bloe bajèe putéh saboh. Uroe Jumat nyang pat masjid sôk bajèe putéh. Adak khatib geukalon ateueh jamaah putéh bandum galak lagèe sampéng Ka'bah. Nyoe jak Jumat bajèe itam, bajèe coklat, bajèe kunèng, bajèe putéh, taeu lam masjid lagèe kueh lapéh ureueng. Hana gét. Leubeh-leubeh khatib, leubeh-leubeh imum, sunat uroe Jumat beupakaian deungon pakaian putéh. Nyan peurintah Allah, bèk malèe teuh. Nyang neularang hideh beumalèe teuh. Teuh neularang lé Allah, Allah neularang riba, bèk pajoh riba, malèe teuh. Uroe nyoe geularang riba lé Allah, tapi keunan cit takarat. Teuma ék na teungku riba lam gampông, meunyoe bak kamoe hideh na, teuma hinoe hom. Meunyoe bak kamoe hideh na istilah rentenir. Iwét-wét lam gampông ngon honda jak putang péng bak ureueng. Putang 1 juta, bayeue 1 juta teungoh. Sang lôn rasa keunoe han trok, pakon? Kareuna han leupah iba honda. Teuma hom. Putang 1 juta, bayeue 1 juta leubeh. Riba teungku, riba. Kiban nyang geuh riba? Kullu qardin jara bihi naf'un fahuwa riba. Setiap utang nyang bak utang nyan na manfaat, nyan adalah riba. Rentenir, iputang péng riba. Oh teungku, bak kamoe han trok rentenir.